Selamat diucapkan doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, baik, kembali bersama Gelora Nada di pagi menjelang siang ini. Sembari kita menantikan kedua mempelai, koleksi-koleksi cantik tentunya akan dihadirkan di pagi menjelang siang ini. Kali ini hit cantik dari Bunda Rita Sugiarto yang cukup lawas tapi masih asik didengar tentunya. Bersama Gelora Nada dan Rani di sini juga Basri. Satu hit cantik koleksi dari Bunda Rita Sugiarto yang cukup lawas. Ada orang asing berkendang.
Terima kasih. Oke, Mbak MC.